Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang manang di dia hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di Minggu Pauno Podung Trinitatis ima di tanggal 7 Juli 2024. Nah di enet sian buku Pesalmen bidu 40 ayat sada rodi ayat 15 dohot topik minggu debatado partano batuata Allah benteng bagi kita. Hujaha madihita songonom madidok hata ni Tuhata. Ede sian aka anak ni Sikora. Tibul do Jahoba jala pujion situtu di bagasan hutani debatata. Di atas doluk habadion nai. Denggado martaga habing. Silas ni rohani liat portibiodo doluk sioni. Suhina tukan utara hutani raja natibuli. Tau partano batua do debata. Tartada diaka bagas nasida. Ai idama marluhu dua karaja madapoton. Hape dung di ida nasida pitor tarhatotong do. Mabuk bedo nasida maporus. Akahitir do nasida disi. Mangai songon boru-boru nalaho mangitubu. Di ropuhi hodo akaparau tarsis marhite-hite alugo sian habicaran. Sumatu barita nahu bege hami do huidahami di bagasan hutani Jahoba Sebaot. Di bagasan hutani debatatai sai pahoton ni debatadoi rodi saliling-liling na. Ditibang rohanami dua li debata asini roham di parsitongan ni Joromi. Sumatu guar mudo baritam ali debata rodi ujung ni tanoon. Gok hati gorad dosia mumi. Marlas ni roham aduluk sion marulupulu maakaburu juda ala ni panghumu. Haliangi hamuma sioni jalaliati hamu bilangi hamuma aka partano batuan nai takasi hamuma parik nai sigati hamuma aka bagas nai asa tarpa jojor hamu tu pinoparmu sugut pabua debata oddo debata rodi saliling-liling nah ibana manuguhita rodi hamatean imahatan itu hata hamu kadongan debatado partano batuata Allah benteng bagi kita ima di dok topik ni mingguta molo tabigi hata benteng dang banteng ate hata batakna tano bato tutu mamitor lau marohata na perjulu tuaka tempat-tempat manang inganan-inganan na bersejarah di masa nyaka parporangan manang masa penjajahan na julu. Ima aka peninggalan ni na menjajah Indonesia na julu, isarani Belanda, Jepang, Portugis, do taka penjajah, bangsa penjajah na asing hidup. Jala macai gudang dope jumpa kita di Indonesia, aka benteng-benteng peninggalan ni aka penjajah na jului, naung pola merumur ratusan tahun rupane. Isarana adong may namarguar benteng Marlborough di Bengkulu, Benteng Vredenburg di daerah istimewa Yogyakarta, Benteng Vastenburg di Jawa Tengah, Benteng Rotterdam di Sulawesi Selatan, kemudian adong namarguar Benteng Belkica di Maluku, dohot aka na asing dope. Jadi molo tabuka aka buku sejarah pasti do jumpa kita rupane aka nanidok naking. Dungi mabigi hata benteng laho mamusero hata tu sada bangunan nama cai tugu situ tu bangunan yang kokoh sekali. Saya songot tembok na subui runtuh rupane na subui marupak. Dungi gabe taingok ma akadongan parcatur musiate. Adong dosa desian na onom bidak manang buah caturina marguar benteng. Adong pion, adong gajah, adong kuda, adong menteri, adong raja, dungi adong mamuse na marguar benteng. Jala inganan nyope paling pinggir do rupane. Buasa disi
batu tu sesuai doho tugas naidui majamoto sudi anggota ni bidaki anggota ni caturi terlebih mengodingi raja nai jala perdalan ni benteng ope lurus-lurus dua teh ni andak percaturi ba alain ni ingot otik-otik basarak pola ni hanguluhon na marcaturon ba alana ni ingot do pati pasapuluhon ni dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dan seterusnya dohot lobuna dohot hodana naninai. Hamuak kadongan benteng dibangun sebagai tempat pertahanan sianak musuh nanaing madopang. Benteng berguna untuk menghempang musuh yang akan membinasakan. Benteng sebagai tempat berlindung manang mangodingi dari serangan musuh. Benteng laus dipakai dui lahu menyusun kekuatan doh strategi untuk mengalahkan musuh yang mengancam keselamatan. Imarikok ni bentengi dibangun. Molodanga dongi na julu boido na sidagabe bula-bulanan ya kamusuna. Bamolo kuat manang tugudo benteng na maulma manang dang murah-murah be masuk atong musuh tu hutai tuluati. Jala penduduk na di bagasan hutai pe amamma. Alai molo sotugudo benteng nai murama musui madopak hutai. Songoni marupani peranan ni bentengi na julu lahu mendopang akamusu dohot majaga haluau ni pangisi ni hutai manang luati. Hamuak kadongan molo didok debatado partano batuata Allah benteng bagi kita hupikir adong dua nanaing paingotonon ni padohan itu hita. Na parjulu galido hita yang gosian hadiriota. Iko betul-betul do otta sadari jala sotung adong na pajago-jagohon sotung adong na si panggaro nate ayolo do ala di panggar-panggar dongan na iba na gabi diului isarana makara botol harap maju buidui ninna hape laus matol pang masudingi si panggaro do guarni iat to rentag do hita hamuna. Tangadok siya kitaon Superman, Superwoman, asa ni do kirupan ni. Holan pengistilahan dui. Anggo kenyataan na adong di dunia nyata, barangkali si Superman do, si Sutarman do. Na adong Supermi do, Indomido. Supermi, taboto dia ti, murado maropo. Imahita. Jadi di minggu-minggu na salpu, nunga say di paingot tita, na mura matapor do hitaon mura malala songon hatanye de malala rohaki da marsalao nati ateki binain niarsaki tu dia nama au danin na do malala rohaki da marsalao nati ateki binain niarsaki tu dia nama au ido didok hatanye de malala rohane. Na gampang pecah, gampang kalut, gampang tersinggung, gampang jatuh, gampang sakit dohi tau sudi. Jadi nagale dalam arti lemah terbatas dohita yang gosian hadiriota. Alani say pangasahom matuhani di bagasan ngulum. Iko saita pangido do pangurupio siat Tuhani. Ikon saita pangido magugo sian ibana. Tuhataido mual ni gugo do pasu-pasu di hita saluhut. Nunga disungguli turpuk epistel nasian 2 Korintus 12 ayat 2 1 ayat 10 hita pabua nagaledo hita saluhutna alainak pesongoni nabui margugu do hita molo mangula Kristusi di bagasak kita idua sadido apostel Paulusi ay jupa galeau disido au margugu jika aku lemah maka aku kuat karena kuasa Kristus yang turun menaunginya. Haguguon ni Kristus na songgop tu ibanay. Ido na magguguihon ibana. Ima na parjul. Na paduahon di paingot to tuhita nuaing na toktong do pehita hape marporang sahatu tikyon. Holani parporangat tadang besongo parporangan na julu. Molo di Efesus ono maya 12 takas do didok ay dada marukil hita mga lumudar do sibuk
aka harajau do, aka parhuaso, aka sigonggomi hasiangan hahulumonon, aka todi hajahaton na digijangi. Jadi perporangot tadang angkat senjata, songon aka perporangan na julubi. Maca etakas didok di sinagabi musutta jalan na ikon papatuota ima harajau na kaparhuaso aka sigonggomi hasiangan hahulumonon dohot aka todi hajahaton na digijangi. Jala wujud niya ka on buido marumang sel keakuan aku angguau na seninay. Jala buido marumang hepeng gabi mardebatahok kepeng. Ido na pinaingoton ni si Jacobus dang nasorikot tepeng alay unang adong na mardebatahok kepeng. Pak ni manuk patureng-reng mararamata mi dahepeng ati. Jalabuy do aka musunan idok na nadigijangin naki marumang aka si panganon do si inumon naung ditaburi do rasun ni si bulis. Songon edde ni si Erik si Hotangi si Garit Bigwi. Sayang nai uli ni rupami di baheko lauso mararga. Danin na do. Uli do rupana. Alay gabi sayang ma sega di bahen si Garit Bigwi. Alani boha mahita papatu musuon. Jala songo dia mahita mangodingi dirita sian akai. Molo di Efesus 6 ayat 10 satu udut nai. Di uduk ni natadok nakningani macai takas do didok disi akadia ma si jata rohani na ikut tasulukon laho mamorangi musutai. Mungkin doholan na mga sahon gugut tasadiri tang mungkin. Maralohon musutai dak sukupolan marhite pikiran doho gugut tasadiri. Duk tasulukon aka si jata rohani nakningani didok mamuse di buku ede 110 pitu ayat sadai jala macai hobar tutur pukta di bagasan mingguon. Jahuba do partano batu atta. Jahuba de batata do partano batu atta musuta ikotalu do di bahen pangodingata. Yang go musui imasi bolisi jorbut do tahini mangago jolmai dang dapot na mangatu. Jadi Allah itu menjadi benteng bagi kita. Kamang dohot tamuinang, guarna pesibolis, dia selalu punya cara untuk menaklukkan manusia. Dakya ketinggalan jama sibolis. Selalu do ibana update strategi, dakkolan update status ate. Hape hita, sa itong strategi na lilingi do pitabahin. Aso talo hita. Dakya ta update strategi ta ato. Alani, sa itabahin majahuba gabi partano batuata, parodingodingata, asa unang talo hita di bay sibulis pangagwe. Ibana ma debata taro di saliling-liling na, ibana manugu hita ro di hamatian, memimpin kita sampai akhir hayat kita. Unang dung mati taju ibana te. Adorak somate pe totong mataju ibana. Jaladak sukup olak ni tapa jojor ma nang akai tu pinopartabi kepada generasi yang kemudian. Asa nang nasida pedohot marhato poton pabuah holan marhite na marodingodik tu debata dubui nasida malua si anak kamusu na niadupan nai. Songon nataboto lain generasi lain pula tantangannya. Nian hok do sibulis musuta alai songon natadok digijang nakido disesuai hon sibulisido strategina papatu hita hobar tu akajamani. Kejahatan tetap sama tetapi modusnya beda. Ai beda do modus di bay sibulisi papatu jolma na perjuli si Adam do si Hawa dohot papatu jolma di zaman na majuon. Alayang gohita dang bui papatuna. Dang bui hita mere siya tuhatay. Ibana do benteng pertahanan di hita maka monakon musutay. Margugo mahita. Amen. Martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Say pasu-pasuhom may dihami. Asa di parbuiho katami parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.